তোর বনন সুবানা বইনো হামজাক মা তংখে কাই তোর বনন হামজাক না বইনো খাইর মা তংখে কাই তোর বনন খাইর না বইনো Jisu sawhay hanay hamyani ago sunay ro kai to ni hawo Belena hambay kini sing refai sopaijak Gandhi Kumar Para SK Para Sidhu Kumar Bishi 48 korom sara khobjago thangnai 12 tarik ni nokbaro Taku Mojit Kumar Tripurani nok bai thangka waiseno nuku fuksagoi tini bok khobor mani yagula ang 12 tarik no faika fai visit ke thangpaika tai ang pogroi kalangkha bong joto pri chubana hine on bentini chung chubanani bagoi 48 korom salani team white faijak logi faijak sini central white ni GS boromgrang Ribes de Burma tai bono beleken hambai ngetai sinor tongo chini 48 korom salani working president Sip Songko Tripura bono belekin hambai margo bo belekin kosko samu kaitongo inke sing joto 48 korom sara white brok baksa kaino hargoi samu kain men tini sing nok already paitongkha don baino belekin hambai margo tini white brok no te obon logo logo ang hastini lukur no ang haido kaina musugo kabang mano bahai chung I Tripura hago chung prai 70 বছর ধরে chung bahai chung deprive hoitongo chini borok tongani nokuri lama kri obhai kri orbe hastini jotun haido khainai obahai kaino chung sakbai sakchuk chubailanaini sakbai sakchung nailainani hamjukmung phunlainani on bagai ang joto hasil kurung koinai obahai kabangma bororok je nok hukurui nongnani toikuri lama kri obahai rokni bagai chung step lagoi bungna chubanani bagai joto hasil koinai inke asugno omi kaino chung kabo present ni chung nango chini permanent solution of permanent solution ekmatra chung bubagrani bisingti nongnai on min joto hasil lukurokno chung borno chubamani loge loge chung chini final chini permanent solution greater triple no chini bubagaran loge chung support kene bage hambai ta khungke imo jetini nok nok tang mani on nok nok ki baksa baksa tang mane je tabuk tut nugu tong mo je direct tin bugure tong jago au ki direct nok tin buiro na ki aro kono government hate kono chuba chumanda government hate kono chuba chumania chung YTF ni pocket ni hoiteno chung je phari chung chubalai chung tini inok tin buiro hambai